There is an operative imene kupanga run an online TV akumaicha kuti Bakili Muluzi TV. Ngati unduna tagwamo kugwiritsa ntchito ma agencies amene nawo kuti tisake anthu amene akupanga zimenezo chifukwa chakuti zimene amayankhula penepo zimapanga hurt anthu ena. Kuyambira pa 21 May tikuti ma Lakeshore district mukhale site kumangochi site kukaronga zimenezo kuyambira pa 21 May ma project amene wakuyambira. Apolisi akugwira ntchito yawo yokuti awapeze amene amapanga rani kanema ameneyo ndipo malamulo amene tili nawo mu Communications Act adzagwira ntchito polimbana ndi anthu amene akupanga zimenezi. There is an operative imene kupanga run an online TV akumaicha kuti Bakili Muluzi TV. Apolisi akugwira ntchito yawo yokuti awapeze amene amapanga rani kanema ameneyo ndipo malamulo amene tili nawo mu Communications Act adzagwira ntchito polimbana ndi anthu amene akupanga zimenezi.